cwmni chi drwy'r gaea. Gyda llaw, dach chi'n berson ofnus? Pidiwch o poeni, dach chi mewn cwmni da am yr hanner can munud nesa. Dyna'r rhan weitha'r rhaglen drosodd, cerdded awr y grisiau yna, gen i ofn baglu, pwy'n eich sôn. Wel, ofna, dyna dyn ni'n mynd i drafod, mae gen pawb ofn rhywbeth yn does. Mae gen i ffrind er enghraifft, mae gen o fo ofn dŵr. Dyna pam dio byth yn molchi, achos bod tro mae'n rhoi dŵr ar ei wyneb, mae'n credu bod yn boddi. Wir? Na, mae wir, mae wir. Ac mae nhw'n newydd agor can... Dwch chi'n cofio'r llun yma? Dyna hi, fel a oedd yn edrych ar y dechrau. Sgwni sy'n mae'n edrych rwan, dewch draw i'w chyfarfod ti o'r an newydd. Dyma hi, yma na. A rwan, dyma hi yn dod lawr y grisia. Helo! Dangos y hat yn ôl, chyri bach. Diolch chyri bach na chi, neu gael cymharu'r ddau. Dyna chi fe yna. Lle ydych chi'n dŵad? O'r hwnnw Llangelier. Dych chi am fynd adro fel a heno? Sa'n feddwl well i fi. Wel, os wnewch chi ddarllen yn y papurau bore dydd Llun, bod yna rhywun bod yn crwydro gwmpas holl Llangelier wedi gwisgo gwrach, da chi'n gwybod ma'n ydi. A'n diolch o'r iawn i chi. Diolch i chi eithaf am eich cwmni, ac mi welai chi'r sy'n nesaf. Tan y sy'n nesaf, hwyl fawr i chi. Hwyl. Hwyl.